Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Sheena nga atendaran dagiti dadakkelna ti panagturposna iti sekundaria. Ngem saan nga intulok ni Nardo ti inana, gapu ta agimon daytoy. Gapu iti dayta, inyebkas ni Sheena ti sakit a marikriknana. Gapu ta ipilit met ni Leni ti umatendar iti panagturpos ti anakna, kinabil ngarud daytoy ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insan, apay a masapul a makiturogka ditoy balay? Aniat makagapu? Kua, awan met la ngamin ti kaduak ita idiay balay. Isu nga inkeddengko a ditoyak laengen a maturog ita a rabii. Dika agdanag. Ipakadakto ken ni Lola inton makariing. Ala, aglisika dita. Ta bagkatek ni Lola, ta iserrekkon dita siledna. O, sige ngarud, insan. Ibagkatmon ni Lola tapno saan a malamok ditoy salas. Nalamiisen ditoy balkon, Leni. Sumrekkan iti uneg. Madamdamanton. Ditoyak pay laeng. Agpaanginak pay. Dinak man suronen. Uray kasano pay ti panaglidaymo, dika palubosan a mapan iti graduation ti anakmo. Ammok dayta. Gapu ta managimbubukodka, Nardo. Dayta lattan bagim ti ammom a panunoten. Bukodmo laeng a rikna ti napateg kenka. Saannak nga ay-ayaten, Nardo. Sumardengka man! Saan laeng a dayta ti maganabmo no dika pay la sumardeng a sungbat a sungbat? Nay! Ania? Nalabeskan, Nardo. Maruamkan a mangpaspasakit kaniak. Awan asim kaniak. Sheena! Ay, Sheena, ayanmo? Adda iti banio ni Sheena, Lola. Ania ti masapulyo kenkuana? Nay, apay nga addaka ditoy balay? Ania ti ar-aramidem ditoy? Kua, Lola. Makiturogak koma ditoy balayyo no mabalin. Ngamin, awan kaduak ita idiay balaymi. Ay, kasta kadi, apo. Ay, ket wen a. Mabalin latta a maturogka ditoy. Uray man ket ditoy siledmi ken ni Sheena ti pagturogam tapno naimimeng. Ay, kayatko dayta, Lola. Ditoyakto ngaruden siledyo a maturog. Agaplagakto lattan dita datar. Wen, apok. Sige, ta ituloyko man ketdi ti maturog. Sige laeng, Lola. Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy salas, Sator, anakko? Kayatko laeng ti agpanunot, Nanang. Maasianak unay ken ni Sheena nga anakko. Kayatna la unay nga agkuyogkami ken ni Leni nga umatendar iti graduationna. Ngem, anian? No idi pay koma a napanunotyo dayta nga agassawa, nalabit a saan koma met a narakrak ti pamiliayo. Nanang, panagkunayo kadi, ket naladawen ti amin para kadakami nga agassawa? No para kaniak, saan met siguro. Mariribukanak, Nanang. Nagkamaliak iti desisionko iti pamiliak. Ti anakko ti ad-adda nga apektado gapu iti kammalimi nga agassawa. Ket ania ngarud ngay? Ala, panunotenyo a naimbag no ania ti rumbeng nga aramidenyo. Ha? Apay a ditoyka siledmi ken ni Lola a nagaplag iti pagturogam, insan? Maymayat no idiayka salas. Ni Lola Levi ti nangibaga a ditoyakon a maturog, insan. Adu kano ti lamok idiay salas. Ngem. Ala ketdin, insan. Inka agiddan. Ay-abamon ni Lola Levi ta maturogtayon. Makaturturogakon. Sige ngarud, insan. Maturogtayo ngaruden. Apay a kastoy ti riknak? Ken kasla sabali ti panangkitkita ni insan Jekoy kaniak. Saan met siguro. Maturogak ketdin. Masapaak pay a mapan ageskuela inton bigat. Sheena, kaanakan, mabiit laeng. Apay kadi, Auntie? Mapanka kadin idiay pagadalanyo? Wen, Auntie. Apay kadi? Adda ibagam kaniak? Nakitak ngamin ni Jikoy nga adda idiay balayyo itay bigat. Nagsapa metten nga immallatiw. Kinapudnona, naturog idiay balay ni Insan Jekoy idi rabii, Auntie. Ania? Ngem apay kano? Nagasideg met diay balayda a pagawidanna. Kunana met nga awan kano ti kaduana. Isu a nakiturog idiay balay idi rabii. Ah, kasta kadi? Kunak la ketdin no apay nga adda ni Jekoy a nasapa idiay balayyo. Ala, mapankan. Amangan no maladawka idiay pagadalanyo. Saankayo kadi pay a rummuar, Lola? Saan pay. Inton madamdamanton. Ilabak pay dagitoy ules a pinagaplagmo idi rabii tapno nabanglo nga idulinko. Saanyo pay nga ilaba dagita, Lola. Usarekto pay dagita inton rabii. Makiturogak pay ditoy balayyo. Gapu ta awan pay kaduak idiay balay. Naliday ti agmaymaysa, Lola. Isu a ditoyak pay laeng, a. Mabalin kadi? Ay, ket mabalin latta, apo. Sige ngarud. Ditoyka pay la balay, ta rummuarak. Adda gayam pagnami kadagiti gagayyemko ita. Sige laeng, Lola. Siakon ti makaammo ditoy balayyo. Ag-enjoykayo latta a mapan agpasiar. Agyamanak ngarud no kasta, apo. Sige, ta innak ngarud agrubbuaten. Ta nay, amangan no maladawak. Wen, Lola, inkayon. Diyon pakadanagan toy balayyo. Gapu ta addaak met nga agbati. Sadino ti ayan ni Nanang Jekoy? Apay a siksika met ditoy balay? Kua, Auntie. Napan kano nagpasiar ni Lola. Isu a siak pay laeng ti agbantay ditoy balayda. Napan met idiay pagadalan ni Insan Sheena. Kasta kadi. Kunak no madanonko ita ni Nanang ditoy balayda. Sa pay napateg ti ibagak koma kenkuana. Ngem, apay, Jekoy? Ditoyka kadi nga agnanaed? Saan, Auntie. Nakiturogak laeng idi rabii ditoy. Gapu ta awan kaduak idiay balaymi. Kasta gayam. Nasayaat met ngarud no addaka ditoy. Tapno adda kadua da Nanang ditoy balayda. Wen, Auntie. Kayatko ida a kadkaduaen. Gapu ta agpadada a babbai. Wen ngarud, a. Ala, kaduaem latta ida. Tapno adda lalaki a kaduada ditoy balayda. Wen, Auntie. Nanang. Kaguranak kadi pay, anakko? Pakawanennak koma, Sheena, anakko. Talaga a diak mapatgan ti kiddawmo. Saanak a makaumay inton graduationmo no adda ni tatangmo. Diak kayat ti makirikiar ken ni Tatam a Nardo. Sapay la koma ta maaw-atam ti situasionko, anak. Talaga siguro a kastoyen. Talaga a nangnangruna ti sabali a tao ngem iti siak nga anakyo. Mamatika man wenno saan, ipatpategka, anakko. Kayatko met a naragsakkanto koma inton panagturposmo iti sekundaria. Ngem, nupay kasta, arapaapko a maurnosto met laeng koma ti pamiliatayo. Ket sapay la koma ta mapatganto dayta a kiddawko, Nanang. Manang Leni, naggapuka kadi dita balay da Nanang? Wen, Edna, adingko. Kinasaritak ti anakko. Madlaw a nasakit pay laeng ti nakemna kaniak. Gapu ta diak mapatgan ti kidkiddawenna. Ay, kaasi met diay kaanakak. Nagsimple la ngaruden ti kidkiddawenna kadakayo. Ngem diyo met mapatgan. Malidayanak met ngarud. Ngem awan met ngamin maaramidak. Diakon kayat ti makirikiar ken ni Nardo. Ania ngarud ngay? Talaga siguro a kastoyen ti situasionyo. Ngem, no mabalin, ayabak koma ni Sheena idiay balaymi. Ngem, maamakak, ta pasig met a lallaki ti kabbalaymi a kakabsat ni lakayko. Ken awan pagturoganna idiay balaymi. Adda met ti balay ti ina ni Sator a mabalinna koma a pagyanan. Ngem awan met la ti lugarna idiay, ta nagaduda met nga agkakabalay. Ay. Isu a kapilitan a pinagnaedko idiay balayda, Nanang. Ket wen a, ania ngarud ngay? Ha? Addaka pay laeng ditoy balay, Manong Jekoy? Wen, Insan Sheena. Makiturogak pay laeng ditoy. Gapu ta awan pay laeng met kaduak idiay balay ita a rabii. Ania? Kasano koma a kunam nga awan pay la kaduam? Ket nakitak met ni Auntie Mildred idiay balayyo itay. Ha? Nakitam ni Nanang? Ket wen, insan. Ket no malabsak met a mismo ti balayyo, isu a nakitak. Kua, ditoyak pay laeng. Saan a bale. Adda pay laeng dagiti pagap-apko nga ules. Saan pay nga inlaba ni Lola. Ngem, ditoykanto koma lattan salas a maturog, insan. Nailet unay no idiaytayo amin siled a maturog. Awan parikut, insan. Ditoyakto lattan salas a maturog. Basta makiturogak pay laeng ditoy balayyo ita a rabii. Nakasangbiagko ti intedmo a kalakamak. Nagmayat la ketdin aya ti kastoy a biag. Lola, narabiiankayo manen a nagawid. Sa ket nabartekkayo manen. Ala, sumrekakon. Intay maturogan. Sige, Lola. Ay, pakanennak pay man. Mabisinak. Ammom, apo, nagpintaska. Kunak ngamin no diyo manen kayat ti mangan, Lola. Sige ngarud, mapantayo idiay kusina. Isaganaankayo iti makan. Mabiit lang. Sino daytan nagaplag ditoy salas? Ni Insan Jekoy, Lola. Ania? Ay, madi a. Idiay siled ti pagturoganna, ta adu ti lamok ditoy. Ay, Jekoy, apok! Sumrekka idiay siled. Idiaytayo amin a maturog. Saanen, Lola. Ditoyak lattan. Nailet kano idiay no idiayak pay la maturog. Ay, saan a. Sumrekka idiay kuarto. Idiay ti pagturogam. Ta no saan, nagawidkan. Ay, saan a, Lola. O, sige. Sumrekak ngarud idiay siled. Nagapakayo kadi manen ken ni Mona? Wen ngarud, Nanang. Nagastosna ti pangmatrikula koma ti anakmi. Gimmatang iti badona. Kanayon lattan a kasta, anakko. Awan la kadin ti urnosyo. Kitkitaen dagiti annakyo ti kanayon a panagrikiaryo nga agasawa. Nanang, nagrigat met no itultulokko lattan ti kasdiay nga aramid ni Mona. Dinak la ngaruden ammo a tulongan. Ti aggasgasto laeng ti ar-aramidenna. Ay, no la koma ta agsinnubliankayon iti asawam. Nalaka la koma, Nanang. Ngem sabali ti situasion ita. Saan a nalaka nga aramiden dayta nga ibagbagayo, Nanang. Sino ti? Nagbanglo ken nagpintaska a talaga, Sheena. Ania ti ar-aramidem, insan? Apay nga addaka ditoy pagiddaanmi ken ni Lola? Ken apay... Shh! Dika natagari. Lola! Lola, agriingkayo! Ni Insan Jekoy! Lola! Saanen a mariing ni Lola. Lola! Gapu ta kasta unay ti bartekna. Isu a maipatungpalkon ti nabayagen a gagemko kenka. Ania? Saan! Agkasinsinta! Isu a dinak koma pagaramidan iti dakes! Maasika kaniak! Sheena! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.